أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Делах кхерийла шу. Шаьш кхоьллина хила волуш волчу АллахӀ Делан дозанаш лардойла аша. Шуна дӀахаийла, хӀай АллахӀ Дела цхьаъ вина хила болуш болу АллахӀ Делан лайш. Дуьнен чохь шаьш яьккхина хила йолуш йолу хан, Дала шен тоьхна хила йолуш йолу хан чекхъяьллачул тӀаьхьа, юханехьа АллахӀ Деле шаьш доьрзург хилар. وعلى أعمالكم مجزيون. Дуьнен чохь шаьш долчу замангахь аша лелийнарг, аша дина хила долуш долчунна АллахӀ Дала шуна бекхам бийриг хилар дӀахаийла. من عمل عملا يرضي الله فنعم العمل. Ша дуьнен чохь вехачу замангахь АллахӀ Дела резо гӀерташ Ӏибадат дина дика белхаш бинарг мила валахь, иза дикаллица карор ду цунна, оцунах воккхавер ву иза. ومن عمل عملا يغضب الله. Амма дуьнен чохь АллахӀ Дела оьгӀазвахийтарца, АллахӀ Дела вицварца, Дела реза воцу белхаш лелийнарг мила валахь, فلا يلومن إلا نفسه. Оцу денахь, АллахӀ Дала шега жоп доьхучу денахь, шен дегӀан бен бехк ма биллийла цо. واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара, шех кхералашний, шех кхералашний, шуна дӀахаалашний, ша шена хьалха шу дӀахӀиттор долуш ду шуна, ша шуьга жоп доьхур долуш ду шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Вайн элчане хаьттина хилла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай Делан элча, ийманах лаций дийцахь, ийман бохург хӀун ду алахь?» аьлча, вайн элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «الإيمان, ийман бохург, أن تؤمن بالله, АллахӀ Деле ахь ийман диллар ду хьуна, АллахӀ Делах хьо тешар ду хьуна, я АллахӀ Дела ахь хьакъ ма ду цхьаъ вар ду хьуна, эцу АллахӀ Делах хьо кхерар ду хьуна. И АллахӀ Дела ахь цхьаъ вар ду хьуна, цул тӀаьхьа, وملائكته, цуьнан малайкаташа, АллахӀ Дала бӀаьрганегӀарто замангахь а АллахӀ Далла Ӏеса хилар доцуш, АллахӀ Далла Ӏибадат деш, АллахӀ Дала шен тӀебиллина хила болуш болу боху сихонна чекхбоккхуш хила долуш долу Делан цхьа цӀена лайш, малайкаташех хьо тешар ду хьуна. وكتبه, АллахӀ Дала шен элчанашка тептарш диссина хилар, эцу тептарша уьш диссина хиларх, цуьнах хьо тешар ду хьуна. ورسله, АллахӀ Дала бахкийтина хила болуш болу элчанаш, уьш ахь къобалвар ду хьуна. واليوم الآخر, кхана догӀун долуш долу къематдийнах хьо тешар ду хьуна, АллахӀ Дала хӀан дерриге а халкъ хӀокху дуьнен чохь, ша цунна дуьненна тоьхна хила йолуш хан-зама дӀаяьллачул тӀаьхьа, АллахӀ Дала юханехьа Адам-пайхамар тӀе дуьйна, Ӏалайхиссалам, хӀокху дуьнен чу мел даьлла хила долуш долу адам юханехьа хьала а гӀаттийна, АллахӀ Дала хьесапана къематденна вахийтург хилар, оцунах хьо тешар ду хьуна, аьлча тӀаьхьа хьаллениг, وبالقدر, Делан кхелах хьо тешар ду хьуна. Делан кхелах хьо тешар ду хьуна, диканиг далахь иза, вониг далахь иза, хьуна тӀе а Ӏотталуш дерг, хьуна дезарг далахь, хьуна ца дезарг далахь, аттаниг дага, халаниг далахь, цхьатерра ша дерриге а Делан кхелаца дуй хууш, эцу Делан кхелах хьо тешар ду хьуна аьлла, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, жоп делла. Цундела вай ийманах декъошех цхьа дакъа ду Делан кхелах хьо тешар. Хьоьгахь долуш долчу ийманах ялх богӀам бу, эцу ялхалгӀачу богӀам, ялхалгӀа богӀам бу а Делан кхелах хьо тешаш хилар. Ша дерриге Делан кхелаца хилар, Делан Ӏилманца хилар, Далла хууш хилар, Далла лиъчул тӀаьхьа бен цхьа а хӀума хуьлуш ца хилар. Иза ша дерриге а Делан кхел ю иза, эцунах хьо тешаш хила везаш ву. Эцу Делан кхелах хьакъ ма ду тешаш верг, эцу Делан кхелах кхеташ верг, иза кхеро, иза вохо, цхьаьллиг цхьа хӀума кху лаьтта букъа тӀехь да дац, кхай бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала нийсонна тӀехь, нийса кхетамца кху дин тӀехь нисдойла вай. Делан кхелах тешар, иза ийманах ялхалгӀа рукн ю иза. هو تقدير الله تعالى الأشياء في القدم. Дала, сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀума хила а хилале, цхьа а хӀума хила а хилале, АллахӀ Дала дӀахӀоттийна барам бу иза, АллахӀ Дала леррина белхаш ду уьш. Оцу АллахӀ Далла хиъна, Ша и дӀаяздочу АллахӀ Дала Ша и кхолла а кхоллале дуьйна, я, ва хӀоранний а, хин дерриге а, цуьнан тӀе а Ӏоттун дерриге а, массо а дуьнен чохь мел хила долуш долу ша дерриге а АллахӀ Дала и хила а хилале, и дожа а дожале, АллахӀ Далла и хууш хиларий, тӀехь и хин дерриг а. И АллахӀ Далла ма-лаъара, АллахӀ Дала и ма-ларрара, АллахӀ Дала иза аккха дӀаяздина хилар, оцунах тешаш хила везаш ву бусулба стаг. Цундела цхьаьллиг цхьа хӀума кху латта букъехь АллахӀ Далла хууш бен, АллахӀ Дала иштта яздина а бен, АллахӀ Делан лаамца бен цхьа а хӀума хуьлуш дац. Цундела оцу хӀуманах кхеташ волу стаг, иза маьрша ву иза, паргӀат ву иза, и цхьана а хӀумано а гӀайгӀане вийр волуш вац иза. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «إنا كل شيء خلقناه بقدر». Ша массо а хӀума шен барам хӀоттабарца кхоьллина боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Массо а хӀума азаллехь дӀаяздина Ша. Массо а хӀума азаллехь дӀаяздайтина боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Лавхьул-Махьфуз, Делан къайле йолу меттиг ю иза, эцу чу дӀаяздина ду а, вай кхолла а кхоллале а, вайна хин дерг, вайна гун дерг а, вайна тӀе а Ӏоттун дерг ша дерриге а Дала дӀаяздайтина ду. Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يؤمن عبد حتى يؤمن بالقدر خيره وشره من الله». Дика а, гӀо а, ша дерриге а Делан Ӏилманций а, Дала ларарций а, Далла хууш хиларций а, Делан лаамций а хилар, эцу Делан кхелах тешаш хиллалц, и лай ийман диллина ма вац хьуна боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وحتى يعلم أن ما أصابه لم يكن ليخطئه، وما أخطأه لم يكن ليصيبه». Цуьнан хааллалц ийман диллина вац хьуна иза. Шена тӀе Ӏоттаделла хила долуш долу хӀума, и шена тӀе Ӏоттадаллаза йиш йоций, и шена тӀехдала йиш йоций хууша, иштта и хиллалц, шех тӀехдилла хила долуш долу хӀума, и шена хила йиш йоций хууш хиллалца, эцу хӀуманна тӀехь и нисваллалц, и лай ийман диллина вац боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу хьадисангахь болуш болу пайда хӀун бу хьуна аьлча, хьуна тӀе диканиг а Ӏотталур ду хьуна, хьуна тӀехь вониг а Ӏотталур ду хьуна. И бохург хӀун ду? Хьуна дезарг тӀе Ӏотталур ду хьуна, хьуна ца дезарг тӀе Ӏотталур ду хьуна, хьуна мерза хетарг тӀе Ӏотталур ду хьуна, хьуна къаьхьа дерг тӀе Ӏотталур ду хьуна. Амма и ша дерриге а АллахӀ Делан Ӏилманций а, АллахӀ Дала хьуна хилийтарций, АллахӀ Делан лаамций бен, хьуна цхьа а хӀума хуьлуш ца хилар, эцу хӀуманах хьо теша боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эцу хӀуманна тӀехь хьайн кхетам дӀанисбелахьний боху. Сийлахьчу АллахӀ Дала кхетам, нийса кхетам болчу динехь нисдойла вай. Кхечу хьадисангахь вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يؤمن عبد حتى يؤمن بأربع». Лай ийман диллина вац хьуна, цуьнан ийман дуьзна дац хьуна, диъ хӀуманах и тешаш вацахь, диъ хӀумангахь и билггал тешалца. Хьалхарниг хӀун ду? «يشهد أن لا إله إلا الله وأني محمد رسول الله». Цо тешалла дан деза хьуна АллахӀ Дела цхьаъ хилар, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш волу Дела, и АллахӀ Дела цхьаъ хилар. Шеца цхьа а декъашхо воцуш, цул тӀаьхьа ша Мухьаммад, эцу АллахӀ Дала бакъдин дохьуш ваийтина, эцу Делан элча хилара цо тоьшалла даллалц. «بعثني بالحق», бакъонца ваийтина хиларца цо ша. «ويؤمن بالموت», иштта цо ийман диллалца валарх, «وبالبعث بعد الموت», юха ша веллачул тӀаьхьа АллахӀ Дала юханехьа ша денвина хиларх, оцунах и тешалца. «ويؤمن بالقدر», Делан кхелах и теша тешалца. Эцу диъ хӀумангахь дӀанисваллалц, эцу лайна ийман дуьзна дац шуна, вуьззина ийман диллина вац шуна боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха а, эцу хьадисангахь болуш болу пайда хӀун бу хьуна аьлча, ийман диллина ма вац, эцу диъ хӀуманах тешалц аьлча, цо хӀун тӀе нисдо аьлча, билггала эцу диъ хӀуманах кхеташ, эцу диъ хӀуманах тешаш хила везаш ву, хӀора АллахӀ Дела цхьаъ вина хила волуш волу лай. И хӀун дара хьуна аьлча, АллахӀ Дела цхьаъ хилар, АллахӀ Дела декъашхо ца хилар, Ӏибадат дан хьакъ долуш верг, Ӏибадат шена дан дезаш верг АллахӀ Дела цхьаъ хиларий, цул тӀаьхьа Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъ элча хиларий, цо еанарг бакъо хиларий, Делера бакъо и хиларий, тӀаккха кхана долчу къематде хьо гӀаттог хиларх, эцу валарх хьо тешаш хиларий, Делан кхелах хьо тешаш хиларий. Эцу хӀумангахь вай нисдала дезаш ду-кх. Эцу хӀумангахь вай нисделча, вайна тӀе мацалла Ӏоттаелча, вай кхелалур дац шуна, вайна цамгарш яьхча, вай кхелалур дац шуна, вайна мостагӀа тӀевеача, вай кхелалур дац шуна, оцу цхьана хьадисца Ӏамал йинчул тӀаьхьа вай догӀо кху лаьтта букъа тӀехь цхьа а хӀума дац, кхай бусалба вежарий. Кхечу хьадисангахь, вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эца Делан кхелах ца тешарха вайна кхерам луша: «لا يدخل الجنة عاق ولا مدمن خمر ولا مكذب بالقدر». Эца ялсаманен чу гӀур ма вац аьлла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен ден-нанне гӀо верг. Шен дан-нанна гӀо верг ялсаманен чу гӀур вац хьуна. Корта бахош хила йолуш йолу хӀума лелош, цу тӀе хьаьвзаваьлла, эттехьа Дела вицвина, Делан дозанаш, Дала шена хьарам диний хуушехьа, эца балхана тӀехваьлла лелаш хила волуш волу ниг а, ولا مكذب بالقدر, Делан кхелах ца тешаш верриг а ялсаманен чу гӀур вац аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, бусалба вежарий, вай динехь болуш болу кхетам муха хила безаш бу хьуна аьлча, вай муьлш ду? Ахьлу сунна олу вай. Иза хӀун ду? Къуръано, суннато бохуш долчу хӀуманна тӀаьхьа деза догӀуш ду вай. Кхечайн къамелаш Ӏадда а дитина, Къуръано, суннато хӀара боху аьлла, эца Къуръанах суннат тасаделла нах ахьлу сунна олу вайх. Вай болуш болу кхетам хӀун бу хьуна аьлча, асхьабаш тӀе дуьйна дӀа охьа, мухӀажиринаш, ансараш, табиӀинаш, иштта къематде даллалца, эца Делан элчанний, асхьабий, табиӀий некъа охьабогӀуш хила болуш болчеран, эца ахьлу сунна некъ хӀун бу хьуна аьлча, иза дер бу АллахӀ Дела хилар массо а хӀума кхоьллинарг. АллахӀ Дела ву массо а хӀума кхоьллинарг. ХӀокху дуьнен чохь муьлхха цамгар хуьлийла иза, муьлхха микроб хуьлийла иза, хӀуъа вирус хуьлийла иза, хӀуъа бактери хуьлийла иза, хьайна луъург хьаяккха хьайна атом хуьлийла иза, АллахӀ Дела ву и кхоьллинарг. Цхьаьллиг цхьа хӀума АллахӀ Дела воцчо кхоьллина яц кху лаьтта букъа тӀехь. Аллаху акбар, бусалба вежарий, вай муха хир ду тӀаккха гӀайгӀане? АллахӀ Дела воцчо цхьа хӀума кхоьллина яц кху лаьтта букъа тӀехь. Массо а хӀума АллахӀ Дела ву кхоьллинарг. И массо а хӀума АллахӀ Делан карахь хилар. Делан карара яьлла цхьа а вирус, цхьа а бактери, цхьа а хӀума тӀехдолуш дац. АллахӀ Далла лиъчулца, АллахӀ Дала магийттинчулца а бен, цхьа а хӀума Делан ницкъах тӀехдолуш хӀума дац, Делан лаамах тӀехдолуш хӀума дац. Оцунах тешар. وأنه سبحانه ما شاء كان وما لم يشأ لم يكن. Иштта хьо тешар ду хьуна, АллахӀ Далла лиънарг хир ду шуна, АллахӀ Далла ца лиънарг и хир дац аьлла, эттахь хила безаш бу-кх вай тешам, бусалба вежарий. ولا يكون في الوجود شيء إلا بعلمه ومشيئته. Дахарехь, тӀаккха кхолламехь цхьа а хӀума хир долуш дац хьуна АллахӀ Далла хаьаш бен, АллахӀ Далла лиъначул тӀаьхьа бен. Хьовсийша. АллахӀ Далла лиъначул тӀаьхьа, АллахӀ Делан Ӏилманций бен, цхьа а хӀума хир долуш дац хьуна. Иза АллахӀ Делан Ӏилманах, Цуьнан ницкъах тӀехдаьлла цхьа а хӀума дужур долуш дац хьуна. Бакъдолуш АллахӀ Дела ву хьуна массо а хӀума лелош верг, массо а хӀума кхоьллинарг, массо а хӀума дола деш верг АллахӀ Дела ву хьуна. АллахӀ Дела ву хьуна массо а хӀуманна барам хӀоттийнарг, массо а хӀуманна дакъа динарг АллахӀ Дела ву хьуна аьлла. Хьо кхоьллинарг АллахӀ Дела ву хууш, хьайна тӀе хӀоттаделла хила долуш хӀума ша дерриге а АллахӀ Делера дуй хууш, АллахӀ Дала хьуна яздина дуй хууш хиларра, иза вайгахь хила безаш кхетам бу иза, хӀай бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ма-аллара: «وخلق كل شيء فقدره تقديرا». Массо а хӀума кхолла а кхоьллина ша, хӀоранний шен дакъа а дина ша, хӀора хӀуманна а, мел кӀезиг долуш долчу хӀуманна шен барам хӀоттийна ша боху везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. Цундела сийлахьволчу АллахӀ Дала хенаш вайна тоьхнарг АллахӀ Дела ву шуна. Сийлахь волу АллахӀ Дела ву шуна вайн рицкъ билгалдаьккхинарг. ХӀоккхул рицкъ дуур ду ахьа, хӀоккхул вехар ву АллахӀ Дала тоьхна ду хьуна денош. АллахӀ Дала хан хӀоттийна хьуна, рицкъ делла хьуна, хьуна дуьнен чохь тӀе Ӏоттур болуш болу бала, хьуна тӀе Ӏоттур йолуш йолу хало, хьуна тӀе Ӏоттур йолуш йолу цамгар, ша дерриге АллахӀ Дала барам хӀоттийна, хӀо дуьнен чохь хӀокхунна хӀоккхул хир ду, хӀо дуьнен чохь хӀокхунна хӀоккхул хир ду бохуш, АллахӀ Дала цкъа хьалха, хьо дуьнен чу валале хьалха, массо а хӀуманна, массо а хӀуманна хьуна барам хӀоттийна, цул тӀаьхьа дуьнен чу ваьлла ву-кх вай хӀора вай бусалба вежарий. Цундела дика тӀе Ӏотталой хьуна, алхьамдулиллахӀ алалахьний, хало тӀе Ӏотталой хьуна, тӀаккха алхьамдулиллахӀ алалахьний, ша дерриге хьуна диканна ду хьуна. Хьайн дика тӀе Ӏоттаделча ахь алхьамдулиллахӀ олий, АллахӀ Дела реза хир ву хьуна, Дала ял лур ю хьуна. Вон тӀе Ӏоттаделла хьуна, тӀаккха алхьамдулиллахӀ, инна лиллахӀи ва инна илайхӀи раджиӀун алахь, тӀаккха собар динчарах а хилла, АллахӀ Дала барам ца хӀоттийна хьуна, собаре хила болуш болчарна ша лур йолуш йолу ял. «إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب». Баккъала а, шен дуьхьа собаре хилла болчарна, царна цхьа а барам боцуш, АллахӀ Дала ша ял лур ю боху кхана догӀучу къематдийнахь, бусалба вежарий. Цундела вай кхера, вай догӀа хӀума хила дезаш дац кху дуьнен чохь нагахь санна, и АллахӀ Дела баккъала вай везаш далахь, баккъала и цхьаъ вина вай далахь, эцу АллахӀ Делах вай нийса кхеттачхьанний, вай кхера, вай гӀайгӀане дагӀа цхьа а хӀума дац. Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Джабраил-малико шен даг чу тесира аьлла-кх цо: «Цхьа а дегӀ дӀакхелхар долуш дац хьуна, цхьа а дегӀ дӀакхелхар долуш дац хьуна, АллахӀ Дала шена яздина хила долуш долу рицкъ, АллахӀ Дала шена тоьхна хила долуш долу рицкъ, и хьаэццалц, и даа дезарг даалц, и шен рицкъ хьаэццалц цхьа а дегӀ, хьовсийша, цхьа а дегӀ дӀакхелхар дац», аьлла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ФаттакъуллахӀ», АллахӀах кхоьруш хилалаш шуна боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, бусалба вежарий, хӀинца яьржина яц и цамгарш, даиманна хилла ю шуна уьш. Тахана юьйцуш хила йолуш йолу цамгар елла кхераме ю шуна, тахана онкологи олуш хила йолуш йолу цамгар. Кхин цамгарш ю шуна. Цундела вай доха ца деза хӀинццехь цхьаболчарна, ша цӀеххьана лийр ву моьттина ойла еана. Хьо дуьнен чу ваьллачхьана дуьйна хьо вала везаш ву хаалахьний, хьо дуьнен чу ваьллачхьана дуьйна хьан дуьнен дахар чекхдолуш ду хаалахь, хӀора дийнахь, хӀора кӀирнахь дуьнен дахар чекхдолуш ду хьуна хьан, эхартан герга воьдуш ву хьо, валар тӀедогӀуш ду хьуна, валар цхьанне вайх гена долуш дац. Цундела валахь хӀора вайх лийр волуш ву шуна доха ца дохар. Кхера ца далар, тӀех кхера ца далар, бахьанаш леладе, шайн кечам бан беза, кечам бе, амма барамел сов ваьлчи, АллахӀ Дела, ванахь хӀара шен лайш-м шена тӀе бохбуьллуш ма бац, хӀорш шех тешаш ма бац, АллахӀ Дела оьгӀазваха там бу вайна. Цундела Далла тӀе бохбуьллуш, Дела кхоьлаца, Дела кхоьлаца ша дерриге дуй хууша, вай собаре хилчхьанний, АллахӀ Дала вай гӀочух Ӏалашдийр ду шуна. АллахӀ Дала массо а гӀочу цамгаршех Ӏалашдойла вай. Баланашех вайна лалур боцуш хила болуш болу бала ма лойла вайна цхьанний а. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала хьакъ ма ду шех кхерчарах, хьакъ ма ду ша цхьаъ винчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ша вовзар лойла вайна, шен элча вовзар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу Къуръанах, суннатех нийса кхетам лойла вайна, бусалба вежарий. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.